Qızlar öz ellerinen güzel şeylerni yarata. Meselâ, mından böyle güzellik olur, aile tarihı ve ayatnıñ parlaq anları skrabuking ile yaratılğan defterinde ifadelemege kerekler. O, unutılmaz duyğular ve bütün ömürge qadar hatıradır. Menim içün skrapbuking, anlarını saqlamaq içün yahşı usuldır. O, bazıda qıyın, bazıda çoq vaqıtnı ala. Amma baqıñız, nasıl güzel şey çıqa. Skrapbuking Amerikada peyda olğan ve adınen skrap, kesip yapılğan, buking ise, kitap, buk tercime etilgenini aydın. Böyle kitaplarda meraqlı anlarnı, tefsirlerni, fotoresimlerni, imzalarnı, mecmualarnı toplaylar. Şimdi sanaat şekilleri faal sürette inkişaf etmekte ve olarnıñ biri, skrapbuking. Güzel mahsulatlarnıñ peyda oluvınen yañı sanaat şekiline merağı öse. Böyle kitaplarnıñ peyda oluvı meraqlıdır, çünki er vaqıt dostlar, aqşamlar aqqında anlarını saqlamağa isteysiñ. Epsini çiçeklernen, meraqlı yazılarnen donatıp, bir kitapqa toplamağa mümkün. Ve epsi bu saqlanıp, ayatnıñ parlaq anlarını hatırlatacaq. Menimce, Ukrainada skrabuking on yıl evel peyda olğan. Vaqıt bar edi ki, küçük anketalarnı yazmağa rağbetli olğan edi. Belki, o da skrabukingniñ şekilidir. Mektepte ayrıca qızlar bunen meraqlanmağa seve ediler. Dostlarınıñ resimlerini toplap, suallerni qoya ediler. Ve er şeyni saqlay ediler. O da skrapbukingniñ qısımı. Ve şimdi er şey faal sürette inkişaf etkende, skrapbuking de inkişaflıdır. Eger beş, yedi yıl evel biz kâğıtnı çetelden alğan edik, şimdi bizde skrapbuking içün kâğıtnı yaratqan öz dizaynerimiz peyda olğanlar. Farqlı mahsulatlarnı yaratalar. Oña köre, bu saa bizde de inkişaf ete. Skrapbukingom uvlekayus goda çetıre. Pervıy moy bloknot ya sdelala. Skrapbukingnen dört yıl oğraşam. Öz ilk defterini zamet dersinde yapqan edim. Ocamız pek yahşı olğan edi. Biz er şeyni öz ellerimiznen yapqanımız içün bizni meraqlandırmağa tırışa edi. Begengenleri devam etti. Men onı özüm yapmağa başladım. Daa çoq malümat internette qıdıra edim. Bu aveslik tek defterlerde bitmey de, daa albomlarnı, kartlarnı yapmağa mümkün. Yañı tehnikalarnı ögrenüv ve eger istegi olsa, devam etip çoq şeyni ögrenmege mümkün. Baştan menim içün qıyın edi, çünki qolum alışmağan edi. Şimdi de menim içün o adiy olğanını aytıp olamam, amma er vaqıt yañı tehnikalarnı ögrenem. Cep defterini yapmaq içün bizge kâğıt, karton, basma, teşik yapıcı, tutqal pıştavı kerek. Daa bizim cıltını donatmaq içün biz başqa malzemelerni alacamız, o ağ, çitçikler, kobelekler, yapıştırıcılar. Cep defterini yapmağa isteseñiz, serbest vaqtıñıznıñ olması kerek. Kimse işni bölmesini istegenli, tüşüncesine dalmağa kerek, belki de muzıkanı qoymaq. Mende bir cep defteri dört saatnı ala. Oturıp, bir şeyge diqqatını bölmeyip. Malzemelerniñ çeşiti farqlı ihtiyaclarını aytıp yazdıra. Farqlı üslüp, miks en media bar. Bu üslüpte çoq boya, bediy malzeme qullanıla. Anda adamlar da resim eteler. Многообразие материалов диктует разные потребности, есть разные стили. Есть микс-медиа, это там, где используется много красок, грунтов и художественных материалов. Здесь уже люди... O qıyat qısımı degil de, o çoq renklerniñ qullanuvı. Adiy üslüpler de bar. Meselâ, amerikalı üslüp. Şeyni parlaq kâğıttan ve ilvanlardan yapalar. Vintaj üslübi bar. Mında er şey eski şekilde, antikvariatqa oşay. Onıñ içün de mahsus mal bar. Kâğıtlarnı mahsus suniyliknen eskileştireler, eski fotoresimlerni qoşalar. Ayrıca, aile albomnı, meselâ, bitta aqqında yaratqanda. Fotografiyi, osobenno eto populârno, esli delat kakoy-nibud starıy semeynyy albom pro babuşku, naprimer. Est evropeyskiy stil, est stil, kotorıy ya oçen lüblü, eto clean and simple. Когда все Avropalı üslüp bar. Daa men sevgen üslübi clean and simple'dır. Yani, etrafında er şey temiz, beyaz kâğıt ve onıñ üstünde tek baş fotoresimi ve nasıldır bir küçük parçaları. Er bir usta öz üslübini aytıp yazdıra. Parlaq, güzel bizim ukrain mahsulatlarınıñ peyda oluvınen bizim meyillerimiz de meydanğa çıqalar. Misal olaraq, bizim ögrenimiznen müürler, nağışlar ya da ukrain timsaligi, qanser dalısı. Bu episi inkişaf ete ve bizim medeniyetimizge, tarihimizge tesir ete. Актуальные блокноты в украинском стиле. Это могут быть ленточки с украинскими орнаментами. Это могут быть ткани, которые используются для вышиванок. Мне нравятся блокноты из мешковины с Şimdi ukrain üslübinde cep defterleri rağbetli. O, ukrain örneknen şeritçik ya da vışivanka içün ustalarnen qullanılğan basmalarnıñ parçaları ola bileler. Men çuval basmadan, qınap yipten yapılğan defterlerni begenem. Onıñ içün men aynı bu mahsulatlarnı qullanmağa tırışam. Tek bir üslüpte çalışmayım, çünki çeşitligini begenem. Men hayal etip, yañı şeylerni uydurmağa sevem. Украина очень творческая, и поэтому во многих городах появляется Ukraina pek icadiy ülke. Onıñ içün şeerlerniñ çoqusında skrapbukingnen oğraşqan çoq mektep, sanat studiyası bar. Lvivde, Donetskte, Dnepropetrovskte yahşı ustalar bar. Kiyev, balaban şeer. Mında çoq studiya, tükân ve skrapbukingnen bağlı çoq şey bar. Много сейчас всяких проводится и мастер-классов, и воркшопов на тему скрапбукинга. Şimdi çoq usta dersi berile ve skrapbuking mevzusınen bağlı tükânlar açıla. Malzemelerniñ aman-aman er yaratıcı usta dersini bere, adamlarnı toplay, skrapbuking mevzusınen bağlı meraqlı tedbirlerni keçire. Daa skrapbukingcilerniñ körüşüvleri ötkerile, anda olar öz tecribenen paylaşalar, muzakere eteler. Kiyevde ve Ukrainanıñ diger yerlerinde çoq sergi, festival ötkerile. Ukraины. На выставках очень интересно, можно прийти, увидеть работы живьем, полистать альбомы, посмотреть, познакомиться с мастерами. Sergilerde pek meraqlı. Anda kelip, albomlarnı baqmağa, ustalarnen tanışmağa mümkün. Olar usta derslerini nasıl ötkerilgenini körip, olardan bir şeyni ögrenmege mümkün. Şimdi internet dünya arasında adamlarnen muzakere etmege fırsat bere. Onıñ içün bizim ustalarımıznıñ tükânları skrapbuking dünya meydanında da bar. O, bütün ülkelerni birleştirip, bizim ustalarımızğa mahsulatlarını çetelde satmağa ve daa başqa memleketlerden olğan ustalarnen tanışıp, tecribenen paylaşmağa yardım ete. Сейчас в Украине достаточно востребованы. Şimdi Ukrainada handmade mahsulatlar rağbetlidir. Onıñ içün, menim fikirime köre, skrapbooking pek rağbetli meşğuliyet olur.